Күндү юбилярбыт Алина Ильинична дьоллоох оҕо сааһа Мэҥэ Хаҥалас Хорообут нэһилиэгэр ааспыта. Айбыта кинини айылҕа таҥара алгыһын анаан алыптаах тылынан, суолу үрэх эҥээрэ бэстээх үрдүк мырааннардаах, арыы чараҥ тыалардаах айылҕаттан ананан айыллыбыт алаастаах. Сахалыы Кириһиэнньэ таҥара чэчиринньигэр төрөөн Алина айылҕаттан тулуурдаах, дьулуурдаах, таҥха ыйыгар төрөөн ураты көрүүлээх-истиилээх кыыс буола улааппыта. Бастакы кылааска үөрэнэ сылдьан Кыым хаһыаты уонна саха суруйааччыларын кинигэлэрин ааҕара. Оскуолаҕа үөрэнэр кэмигэр бэйэтин саастыылаахтарыттан олох хаалсыбакка оскуоланы ситиһиилээхтик бүтэрэн Дьокуускайдааҕы культурнай-сырдатар училищеҕа үөрэнэ киирэн бүтэрээт, Уһук Хоту Өлөөн сиригэр үлэлии барарга санаммыта. Анал культура үөрэхтээх исписэлиис буолан үктэммитэ. Алина бииргэ төрөөбүттэрэ бары үрдүк үөрэхтээх дьон буолан үүнэн-хайдан, республика хайдыытыгар улахан сүҥкэн кылааты киллэрсэ сылдьар үтүө үлэһит дьон буолаллар. Эдьиийэ Галина Ильинична үрдүк үөрэхтээх библиотекарь, бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор күндү ийэ, эйэҕэс эбээ. Улахан быраата Федор Ильич Агропромпроект институт генеральнай директора, Россия уонна Саха Республикатын үтүөлээх архитектора. Кини быраата Иван Ильич Россия уонна Саха Республикатын үтүөлээх архитектора. Кини Сахапроект главнай архитекторынан үлэлиир. Шишигиннар баараҕай халыҥ аҕа уустара сыллата халыҥаан араас улуустарынан, дойдуларынан тэнийэн, ууһаан олороллор. Алина 1967 сыллаахха аан бастаан Победа учаастагын кулуубун сэбиэдиссэйинэн, онтон Карелаах кулуубун директорынан үлэтин саҕалаабыта. Эдэр киһи эдэрдии эрчиминэн оччотооҕу Карелаах ыччатын бэйэтин тула түмэ тарпыта. Театральнай идэлээх буолан саамай бастакы туруоруута Саха СССР биэһэн сылыгар аналлаах театрализованнай дьүһүйүүнү туруорбута. Бу өрө күүрүүлээх дьүһүйүүгэ сыанаҕа хаһан да тахсыбатах дьон кыттан, көрөөччү биһирэбилин ылар үөрүүтүн аан маҥнай туруорааччы да, кыттааччы да бары билбиттэрэ. Дьэ, мантан саҕаламмыта Алина Ильинична айар алгыстаах үлэтин аартыга аһыллан, култуура үлэһитин түгэҕэ көстүбэт, түмүгэ биллибэт түбүктээх үлэтэ. Билигин санаатахха, харыйалаах дьолун биһигэ эбит. Алина манна үлэлии сылдьан «Первый парень села» дииллэринии, олохтоох экономист үөрэхтээх, ис килбэх дьүһүннээх, көнө майгылаах Леонидын көрсөн, икки эдэр дьон сүрэхтэринэн сөбүлэһэн, таптаһан ыал буолбуттара. Алина Ильинична Леонид Евдокимовичтыын үйэ аҥаара бииргэ олорбут көмүс буукубаннан суруллар Өлөөн оройуонун биир бастыҥ мааны сахалыы иэрдээх, ньир-бааччы олохтоох ыал. Икки уол оҕолоохтор, бэйэлэрэ номнуо орто саастаах үлэһит ыаллар. Ыал аҕатынан диэн мээнэҕэ эппэттэр. Леонид Евдокимович дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Алина Ильинична барахсан үтүө тылын сиргэ түһэрбэккэ, иннин быһа сүүрбэккэ, күлүгүн быһа үктээбэккэ, кини санаатын саҥара илигинэ таайарын, эппитин тыл быһаҕаһыттан өйдүүр аҕа баһылык буоллаҕа, хардарыта өйдөһөн, өйөһөн, ол да иһин көмүс сыбаайбалаах ытык-мааны ыал аатын сүктэхтэрэ. Өлөөн оройуона 1969 сыллаахха Ньурбаҕа республиканскай фестивальга кыттыыны ылан дипломан аатын сүкпүппүт. 1971 сыллаахха Эдьигээҥҥэ республиканскай фестивальга Ньургун Боотур олоҥхоттон быһа тардан инсценировка оҥорон көрөөччү сэҥээриитин ылбыппыт. Ол кэмҥэ сыанаттан түспэт артыыстарынан буолаллара кэргэннии Лукерия Кирилл Павловтар, Тамара Анатолий Христофоровтар, Эдуард Иосифович Семенов, Михаил Михайлович Острельдин, Степан Филиппович Николаев, Агафья Михайловна Петрова, Прасковья Николаевна Прокопьева, Мария Афанасьевна Анисимова, Юрий Николаевич Басыгысов уонна да атыттар. Дьон өйүгэр-санаатыгар иҥэн хаалбыта Михаил Острельдин Паачыка оруола, Кирилл Павлов Кэччэгэй баайа, Ыналбата, Юрий Басыгысов Наара Уоҕа, Степан Николаев, Михаил Острельдин Көр-күлүү ырыалара. Алина оччолорго сүрүн оруолу бэйэтэ оонньуура. Дьон сыаҥканы, пьесаны үрдээҕин сөбүлээн, биһирээн көрөллөрө. Ол быыһыгар чэпчэки-чэпчэкитик үктэнэн, сыана ортотугар тахсаат, 27 мүнүүтэлээх сэлэһии, 8 мүнүүтэлээх антракт, 9 мүнүүтэлээх тохтобул, 10 мүнүүтэлээх уоскуйуу кэнниттэн дьоро киэһэбит иккис чааһын саҕалыыбыт диэн хомоҕой тылынан концеры иилээн-саҕалаан ыытара. Баай, хомоҕой тыл айылҕаттан бэриллибит айдарыылаах талааннааҕа, уус-уран тылы өрө-таҥнары сыымайдаан, сааһылаан, этэн-тыынан барда ама ким сэҥээрбэт буолуой? Ахсынньы аан-даам тымныытыгар аан туман быыһынан ааҕар балаҕан хотуна кыһыл чуум сэбиди Маарыйа Анньыыһынаба аттанар ыстаадаҕа. Алгыс, алыптаах алгыстаах, көрдөөх хоһоонноох Маарыйа Анньыыһынабыны ыҥырабыт сыанаҕа. Ол курдук уус-уран ааҕыылары, монологтары ис дууһатыттан иэйэн, абаран-сатаран, долгуйан, үөрэн туран, саала иһин итэҕэтэрдии туттан-хаптан туран дириҥ эмоциялаах интонация чуолкайын көрөөччүгэ тиэрдэрэ. Үрдүк үөрэхтээх үлэһит буолар баҕа баһыйан икки аһаастаах Платонун кэргэнэ Леонид, эбээлэрэ Прасковья Филипповна көрө хаалан Алина Хабаровскайдааҕы культура институтугар үөрэххэ киирэн 1976 сыллаахха ситиһиилээхтик бүтэрэн Өлөөнүгэр кэлэн оройуоннааҕы культура дьиэтигэр үлэтин салҕаабыта. Алина Ильинична үлэтин таһынан бэйэтин кэмигэр солбуллубат тамада буолан, элбэх эдэр ыаллары сүрэхтэрин холбуур, ыал буолар эппиэтинэстээх дьоро сыбаайбаларын алҕаан, арчылаан, дьоллорун түстээтэҕэ. Доҕоттор, аймахтар көрсүһүүлэрин, үбүлүөйдэри, олох үөрүүлээх түгэннэригэр хомоҕой алгыстаах тылынан, сиэдэрэй сэһэнинэн төһөлөөх эдэр дьон олохторун түстээбитин бэйэтэ эрэ билэн эрдэҕэ. Алина Ильинична үтүөнү, кэрэни, сырдыгы бар дьоҥҥо тарҕатар аналлаах, ананан төрөөбүт үтүө киһи. Ол тэҥэ тоҕуонус сылларга Өлөөн нэһилиэгин сэбиэтин бэрэссэдээтэлинэн талыллан, биэс сыл нэһилиэнньэ олоҕо-дьаһаҕа тупсарыгар санаатынан, дууһатын ууран үлэлээбитэ. Ол кэнниттэн муниципальнай оройуон дьаһалтатын иһинэн оҕо уонна дьиэ кэргэн салаатын сэбиэдиссэйинэн, ЗАГСа отделын сэбиэдиссэйинэн бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыар дылы үлэлээбитэ. Ону тэҥэ өр сылларга бу кэмҥэ дылы муниципальнай оройуон дьаһалтатын үлэһиттэрин Рескомун профсоюһун солбуллубат председателинэн эҥкилэ суох үлэлии сылдьар. Бочуоттаах сынньалаҥҥа таххан баран, Алина Ильинична бэйэтин эйгэтигэр, култууратыгар төннөн кэлэн, бу күҥҥэ дылы наставник, үтүө сүбэһит, дурда, хахха буолан үлэлии сылдьар.